Koe loto whakaaho ki a whakaloto lahi mo whakatua me lie me wholofola. Ka veinga, sisu, koe taukei. Potu wholofola si one wahe tā whaave si ono, pe a wholofola a sisu ki ai. Ko au pe koe hala, pe a mo oni, mo ui. O i kai hau hataha ki he tamai, ka i he ene fau i a te au. E meni. Ke tau lotu. Sisu ko koe pe, ai taukei he wholauni, pea ko koe ai kapiteni. Ma whao mai mo a honi ma, taki atu si e ku whanonga, he ko koe pe, koe taukei he hala whanonga. O tua mafi, whawhetai koe whakakoloa o e aho ko e ni, mo oni pe ia koe awhiona toko tahape, koe taukei he hala whanonga. He koe awhiona, ko koe ia ai hala, mo oni moi ui. O ku ke toka a whioi e ku mawhihunga kotoa pe, a e ku tuuhake mo e ku tautu hifo, a e whakakaukau a hokuloto mo e lea kotoa pe o ku amanaki ki ai. Pea koe whawhetai anga ia e ku mo ui, e ku mau ai o tua ofa, koe tamai lelei, ke ne taki e ku whanonga, mo whakahino mo ako naki e ku mo ui, ki he mea totonu ki whai. Sisu, tao pe mo koe, taki pe mua e ku whanonga, he ko koe ia ai tau kei, pea te ke taki tonu e ku mo ui, ke wa usia ai pule anga ko ke teo. I ho hua whape sisu kalaisi ko koe a hoku whakamo ui. E meni. Whakamaloat ke te koe, o ko ke kau mai ke talotu huwhia he howani. Mali a e tau wa usia ai mo ui i he mamani ko eni, pea tau wau ki ha whahinga tuunga o mo ui ko e tau tupu pe ko e tamai mo e whae. Whahinga ko nau iloa he malae o e sipoti mo e ako mo e ngāwe. Ka oku ikai ke maka tuunga ia a tau whakakaukau pe ko ha tau poto mo e ilo he mamani ko e ni. Ko e lelei ko toa pe oku tau inasi ai. He oku iai ai tau kei, oku ne taki mo tofa ai hala ke tau inasi i he lelei ko toa pe he mamani ko e ni. Taimilahi o ku ngalo i a teki tau tau, o ku iai ai tau kei, o ku iai ai tokotaha, ko ia ai hala, mo oni, moi mo ui. Tene malawa ke whakatau kei ki tau tau he mo ui moi hala whanonga. Ka o ku lahi ange pe taimi o ku tau whalala pe ki ho tau mawhai, moi poto, moi ilo, ka koe tau kei koia, o ku iai pe a hono whakangata-ngata ia o ona. O ku ikai lava ho tau mawhai, ke tau tofa ai hala, ke omi ai mo oni, ke ne tataki e tau mo ui. Ka o ku uki ki tau tolu he aho koe ni, koe haha ngā ue pe ko ha whakaamu holoto, fie mao ke te kaki ki he eiki. He ko ia, koe tau ke ia. Ko ia, o ku ne ilo ai mea totonu, mo lelei ke tau whai. Taimi pe o ku tau wafi ai me he tau kei ai o tua, taimia o ku kamata ke tau wongoi o ku hopo kia ai whanonga anga. Taimia o ku ikai ke tau maa unonga ai mo ui. Kai whawhetai, koe wholofola ia ai eiki he aho ko eni. Ko ia ai hala, mo oni mo ui. Te ta mui ki ai, ta tali ene whekau, he ko ia ai tau kei he hala whanongani. Manatui, ko le mao pe ki a sisu, tau pe mo koe sisu, he ko ia ai tau kei, ko koia ai hala, mo oni, moi mo ui. Emeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.